Ang DCGB, aktibong miyembro uyan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, sakto alas 5 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran po kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. Ako po si Pio Fernandez. Ngunyan po sa detalyes kan mga bareta, enot sa lado lokal, standby muna tabi yung news team, all units dyan sa luwas, may importanteng mensahe na kita, hali dyan sa Albay Public Safety and Emergency Management Office. May kinaraman po sa kaputan kan publiko, sa suspension o daikang klase sa aga. Nasa linya na po si Sir Rick Mendoza. Manong Rick, maray na hapon tabi, anong very latest dyan sa suspension o daikang klase tabi? Go ahead po. Maray na hapon tabi, Manong Pio, maray na hapon sa imong parahinan nyog. Base sa pag-uron mi po ni Governor Noel E. Rosal, and then base po duman sa pag-evaluate kang mga datos, suspended man po kiraray ang face-to-face classes sa aga. Opo, until lifted, opo. So, the suspension will be throughout the day naman sa aga, 24 hours until lifted. Opo, sabi Manong Pio. Face-to-face classes iyan sa suspension. So, mag-resort na lang sa ibang modes of learning so mga estudyante. Iyo tabi Manong Pio. Dahil may mga pag-uuran pa kitang nahiling base duman sa satellite imagery. Yung mga pag-uuran pa sa aga, mas makusog pa nga sa aga kaysa sa ngunyan. So, mas maray ng day na muna mag-face-to-face. Province-wide, all level, both public and private tabi, Sir Rick? Iyo tabi, Manong Pio. Kung arog kayan tabi, ano sa klase, suspension, ano ang abiso tabi man sa publiko, general advice, taso Feebolts, nagpaluwas man ng lahar advisory tabi. Go ahead po. Opo, sa gabos man pong Albayano, dahil sige-sige pa po ining oran, may mga paabot pang oran naman sa aga. Mag-ingat po tabi kita lalo na itong nasa delantera kang pagbaha asin na landslide asin lalong-lalo na naman sa Masarawag, Lahar. Mag-ingat po kita dahil sustenado pa pong dakulang pag-uuran tabi. And then magsunod po kita sa mga abiso kan sa tuyong mga barangay officials and municipal local government units para po kita para sa tuyong kaligtasan. Manong Rick, na unambitan mo so sa Masarawag, ano ang general advice dyan tabi? Kamuan mapaluwas kan evacuation o yung munisipyo over? So munisipyo na po tabi Manong Pio. Kahurong ko na siya actually 2 days ago pa. So aram na nindang igibon po tabi ni MDR mo kang ginubatan budak kang kapitan sa Masarawag. So would it safe to say na dahil na kamo magkakaigwa dyan ng statement, so munisipyo na ang mapaluwas over? Iyo po tabi. Opo, we are in constant contact man sa inda kung anong suporta na kay Puan po ninda. Manong Rick, salamat din maray tabi sa informasyon. Salamat na po. Salamat tabi. Thank you so much sa mga tugang si Sir Rick Mendoza kan Albay Public Safety and Emergency Management Office sa latest advisory tabi. Breaking news yan, mato kaya very latest tabi diretso ang suspension kan face-to-face classes digdi sa Albay, province-wide, both public and private. Ang pinagsuspender lang yung face-to-face classes, pwede mag-shift sa ibang modes so mga eskwelahan kung paanoan sa indang diskarte tanganing madiretso po ang pag-eskwela kan mga estudyante
pero ba kung face-to-face? Tata Nems, meron bang sponsor yan? Pero merong item kang bareta. Go ahead, Tata Nems. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Diretso kita kan detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Digdi po sa DCGB mga bareta ang hunyan para sa aga. Nasa linya man ang Mega Force Patrol, si Angel Mustaza. Angel, maray na hapon. Please go ahead. Nasa 22 na mga micro, small, and medium enterprises halos sa maniwibang munisipyo sa probinsya kan Sorsogon ang naging benepisyaryo kan livelihood kits halos sa programang pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa kan Department of Trade and Industry Bicol. Sigon sa DTI Bicol, mismong sa DTI Bicol Regional Director Dean Donabol, ang nangyana sa distribution kay ni kung saan ang kada saradit na nagnegosyo ang nakaresibi nin livelihood kits na minakantidad nin 10,000 pesos ang kada saro, basado naman sa ilang naapektaran ni na hanap buhay. Ang nasabi mga benepisyaryo, ang mga saradit na nagnegosyo na naapektaran ang sa ilang pagnegosyo matapos ang pagrapado ka na mga nakaliis na bagyo. Ang inisyatibo ang may katuyuhan na maasisaran ang mga apektadong negosyante na makabalik ang silang hanap buhay matapos man ang pagtama ka na nasabing bagyo sa nasabing probinsya. Matadag na bareta, Angel Mustaza, DCGB. Salamat, Angel. Mientras tanto, ngunyan sa detalyas kan bareta sa lado nasyonal. Nagpatanid si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na bako sanaan mga invuelto sa flood control corruption ang bubukudon kan gobyerno kundi pati na ang mga nagtatago sa mga akusados. Sigun kay Marcos, gabos na nagpupugol sa hustisya kaibanan sa sasangatanin kaso. Nangapudan man ang presidente sa mga natatada pang akusados na mag-surrender na bago pa bukudon kan mga otoridad. Sigun sa iya, mantang naghaloy ang pagkatago kan mga ini, mas lalo nindang pigapaparaot an sa diri, ang nindang sitwasyon kung kaya ang solamenteng paagitanganing matabangan, ang buluntad na pagsuko asin paghampang sa mga akusasyon. Siniguro man kang presidente na ang sisay man na masurrender o maarestar, diretso sa kustodiya kan National Bureau of Investigation, mantang pinaghalat ang maging orden kan korte kung sain dainin ipigataong special treatment. Mientras tanto, nagpagirumdum ang grupong Alyansya ng Bantay, Kapayapaan at Demokrasya o ABACADA sa publiko na mantinero na nakabase sa katotohanan sa tahaw kan ribok sa politika. Sigun kay Chairman Emeritus Dr. Jose Antonio Goicia, dai kaipuhan nin drama ang katotohanan asin mantineron ining makusog maski anong ipalakop laban kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin Primera Dama Liza Araneta Marcos. Tinaawan doon kan opisyal na mantang padagos ang pagbutwa kan isyo. Padagos ang trabaho kan Administrasyon Marcos para sa ekonomiya, infrastruktura asin mga programang pang komunidad. Preparado ang Bureau of Jail Management and Penology na akomodaron ang mga pangenot na akusados kan NBI as in Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group katakod kan 289.5 milyones de pesos na maanumalyang road dike project sa Nahuan Oriental, Mindoro. Ini ang pinagkonfirmar ni BJMP spokesperson Teniente Colonel J. Rex Bostinera kung sain kaibanan sa mga pinagpepreparar ang pasilidad na pwedeng pagkaagan kan mga naarestar ang New Payata City Jail sa Quezon City as in Pasay City Jail na magiging custodial facility mantang kulungan kan mga involved sa katiwalian sa flood as in ghost projects. Kanakaging bulan, ipinahayag ni Remulla na posibleng mag-abot sa 200,000 na mga indictees ang involved sa kasong ini kung kaya napili ninda ang New Payata City Jail na kayang akomodaron ang posibleng numero kan mga invueltos.
Mientras tanto, ipinaluwas na kang Presidential Communications Office o PCO ang mugshots kan mga mayor na suspetsadong naarestar in koneksyon sa kontrobersyal na flood control projects at anomaly duman sa nauhan sa nasabing lugar. Kasabay sinda sa mga nainot na nadakop na nagpapadagos na mahiwasan na operasyon laban sa korupsyon sa paggamit nin fundo para sa flood control. Enot ng ipinahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pito na ang naarestar asin nasa kustudya na kan mga otoridad dahil sa flood control projects anomaly. Saro digdi ang naarestar mantang anum naman ang voluntamenting nagsurrender sa CIDG. Mantang duwang akusado naman ang nagpahayag ng pagsuko asin ang natatada iyo ang mantinidong at large kasabay na ang dating kongresistang si Zaldi Co. Pinagkonfirmar man kan Departamento kan Interior asin lokal na gobyerno na nasa 16 na naisyuhan nin arrest warrant na involved sa manulyang flood control project, 8 na ang kapot kan mga otoridad. Sigun kay DILG Secretary John Vic Remulla, 7 ang nasa kustodiya kan Criminal Investigation and Detection Group, mantang saro ang naarestar kang NBI. Mentras tanto, 4 na individual ang nasa luwas kang nasyon kasabay na si Zaldi Co na pinaghana pa man giraray kunhain ng unyan, alagad ang tulupang nakikipag-urnera sa mga otoridad asin pigpapareport na sa embahada. Nagabot na sa Sandigan Bayan ang arestadong DPWH engineer na si Dennis Abagon. Si Abagon ang pinakainot na nadakop kan NBI in koneksyon sa maanomalyang flood control projects kasuudma sa harong sa Quezon City. Kasabay ini sa mga inot na nadakop sa nagpapadagos na mahiwasan na operasyon laban sa korupsyon sa paggamit nin fundo para sa flood control. Inot nang ipinahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na 7 na ang naarestar asin nasa kustodiya na kan mga otoridad dahil sa flood control projects anomaly. Dagdagan tapaan detalyas kan Bareta sa lado lokal. Nasa linya si Compadreng Al Mario. Pading Al, marhay na hapon. Please go ahead na. Masunod ang Legazpi City kung dahil na naman in face-to-face na classes sa aga. Sigon kay Mayor Isiam Ismael kung ano ang pagbuot kan PDRRMC o PDRRMO, iyo ang sunodon kan Legazpi City bilang component city. Sa totoo lang, naiirak naman dyan sa mga estudyante dahil talagang kulang na ukudan kung naroon ka ni Permian na panahon. Kaya agad niya sa publiko ang pagpangadji mangyaray tangani na sana sa mga masod na daw maging maray ng panahon para man sa benepisyo kan mga estudyante. Al Armario, DCGB. Thank you so much, Compadreng Al. Mabulta ang detalyes kan mga barata pakalis ka nagkaperang pagirumdum. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kung pwesto ininin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe ding 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in street dancing, 10,000 pesos. Best in costume, 10,000 pesos. Asin best in musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hani sa Department of Tourism headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel Lusal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DCGB. Always number one. Always at your service. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Diretso kan detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal, pinatanidan ni NBI OIC Director Abogado Lito Magno ang siisaymana matabang sa mga individual na may mandamento de arresto dahil sa kasong may kinaraman sa flood control projects. Sigun kay Magno, pwedeng makasuhan man ang sisay na matago sa mga akusado, siring kan kasong obstruction of justice. Basado sa travel records kan Bureau of Immigration, apat sa 16 na individual na igwang mandamento de arresto ayon nasa ibang nasyon na, kasabay si dating Congressman Zaldico, Montrexis Tamayo, Aderma Angeli Algazar, asin Cesar Buenaventura. Naghagad maning red notice ang NBI hali sa Interpol para kay ko ngunyan na aldaw. Tinawan doon kang National Bureau of Investigation na daining itataon na espesyal na tratamiento para sa mga arestadong individual in koneksyon kan kaso sa flood control projects. Inimisman ipinahayag ni NBI Officer in Charge Director Angelito Magno, mantang mantenido sa detention facility si DPWH Mimaropa Engineer Dennis Pelo Abagon na enot nang naarestar sa Quezon City. Saro si Abagon sa mga kapwa-akusado ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico na nahampang sa kasong malversation sa Sandigan Bayan. Siniguro ni National Bureau of Investigation OIC Director Angelito Magno na pinagmomonitor ninda ang progreso kan whole departure orders asin passport cancellations kan mga invelto sa anomalya sa flood control projects. Maabot ka ini na masiguro na mapanimbag sa leyes ang mga nasa irarom kan pigasabing pagtraidor sa nasyon. Nangapudan man sa publiko si Magno na day pagtabangan ang pagtatago sa leyes o arboron ang mga at-large pang mga akusado sa non-bailable flood control malversation case. Suportado ni House Speaker Faustino Boji D ang pangapulan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na makipagtabangan asin mag-surrender ang gabos na invelto sa flood control anomalies.
Sa sarong pahayag, ipinagramdam kan leader kan Kamara na may paninimbagan sa lay ang sisay man na magtago o magulang sa nasabing lakdang. Sinabi pa ni D na pigagalang niya ang naging lakdang kan independenteng komisyon para sa infrastruktura asin kan Departamento kan Obras Publikas na pakikipagtabangan sa opisina kan Ombudsman. Nagtutubod si D sa kakayahan kan ICI na gibuhon ang mandato kaini dahilan dai idagos kan Kamara ang siring na investigasyon para pabayaan na ang komisyon na makapagtrabaho nin doro diretso. Sa iba pang bareta, ipinahayag ni dating presidential spokesperson Abogado Harry Roque na dahil siya pwedeng paulion kang Dutch authority sa Pilipinas dahil sa nakapindyente pa ang sa iyang asylum request. Sa sarong pahayag, sinabi ni Roque na protehido siya kan International Principle of Non-Refoulement maski pa ipigbusol kan gobyerno ang pagkanselar kan sa iyang pasaporte asin ang paghagad nin Interpol Red Notice laban sa iya. Ini matapos sabihon kan Departamento kan Justisya na naghalat pasinda ning court order bago hagadon ang opisyal na pagkanselar kan sa pasaporte ni Roque. Tinangkas mo na sa pwesto ang commander kan PNP Drug Enforcement Group Special Operations Unit sa Calabarzon matapos akusaran ng panglulupig asin panghabas ang 14 niyang tauhan sa Bacoor, Cavite. Pinagkonfirmar ni PNP spokesperson Police Brigada General Randolph Tuanyo na tinangkas sa pwesto dahilan sa command responsibility ang Police Colonel. Siring man, tangkas sa pwesto ang 8 na arestar na pulis kasabay ang team leader na sarong Police Teniente asin an anumpang pag-iriba na at large. Ipigreklamo ang 14 personahes kan pulisya dahil sa panghabas asin panglulupig sa sarong grade 9 kang Nobyembre 22 ngunya na taon. Magkakaibaan hiro kang presyo kan mga produktong petrolyo sa aga Nobyembre 25. Sa Shell asin Sea Oil, mababa ning 20 sentimos kada litro ang presyo kan gasolina, mantang malangkaw ning 60 sentimos ang krudo asin 1.30 ang kerosene. Pareho man ang hiro kang presyo sa clean fuel, apwera sa kerosene na wara sa indang produkto. Efektibo ang bababa kan kaya pagbasalida kan mga presyo alas 6 nin pagkaaga sa aga afuera na sana sa clean fuel na mapuon ngunya no kaya nagpuon ngunya alas 5 ang pagkahapon. Sigun sa Departamento kan Enerhiya, dahilan ini sa pagbabago kan global supply demand asin geopolitics. Ultimong detalyes kan bareta, pinagkondinar kan Departamento de Salud ang padagos na panglalandi sa marketing kan vape products sa Pilipinas. Kasabay na ipinagtaong suwestyon kan DOH ang total ban sa paggamit asin pagbabakal ng vape. Sigun sa DOH, kontra ini sa mga pahayag na daing nikotina asin ligtas na alternatibo ang sigarilyo sa sigarilyo ang vape. Kapag sabing kumpuesto ininin mga kemikal na peligroso sa salud. Base sa 2019 Global Youth Tobacco Survey, saro sa 7 hobenes na Pilipino edad 13 sakod 15 anyos ang nagagamit nin vape. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardela, Nicole Ann Gloriani, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, Tata Nems Flora sa Master Control, Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marhay na hapon. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB